Zaman dulu ya, kalau di usia saya 20-an, ketika mau beli makanan atau mau beli apapun, itu tuh harus tarik tunai atau pakai enggak atau kalau enggak pakai debit. Pol-polnya kredit card. Udah itu, opsinya tiga. Sekarang kita nggak usah tuh keluar rumah bawa dompet, yang penting bawa handphone. Ya. Ya kan, pakai kris, kemudian atau sekarang teman-teman mungkin Gen Z lebih suka pakai pay later. Meskipun saya pribadi kurang relate dengan pay later ya. Maksudnya kurang relate karena saya tidak menggunakan pay later. Saya lebih pakai kartu kredit. Tapi teman-teman Gen Z tuh pakainya kris, pakainya pay later gitu ya. Atau mungkin juga dompet digital, wallet gitu ya. Nah, itu satu dipermudah pembayarannya.